cakava kina na noqu bula. Au sega soti ni tamata vinaka, au rawa ni kaya. Au vakavinavinakataka vua na Kalou na nodrau bula na veiliutaki kei na isoqosoqo lotu. Na veitalevi, talai tu ena qase levu. Matai ni nona takoso yani Bolatagane i Igiladi. Matai ni keba e sikovi na noqu keba. Ka gone duadua ga e veisau mai na neitou keba. Duri tu o. Praise the Lord. Au sa qai mai raica lesu tale ni sa mai oti tiko e tini vakacaca na noqu muria tu na Kalou, na noqu muria tu na isoqosoqo lotu, noqu mai lewena tu na isoqosoqo lotu. Au sa qai dau mai raica lesu tale, qai dau taroga tu na Turaga. Turaga, era lewe levu na cauravou, era lewe levu na marama, era tu na keba oya. Cava na vuna kemuni qai veisautaki au kina? Praise the Lord. Hallelujah. Au vakavinavinakataka kina na nodrau bula, biu tu mai na vuvale, lako tu ena qase levu na imatai ni yabaki, kauta tu ena vosa ni Kalou na 2008. Veisau tu kina na noqu bula, au duri rawa tu kina na siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na nona bula na noqu lewe ni vale, 2009 keirau mai vakamau. Sa qai dau pusitaka tu na noqu bula me saga meu tamata vinaka. Hallelujah. Au na qai tukuna yalotaka na cava na vinaka ni talairawarawa kei na vakarorogo vei na noda itubutubu. Na gauna au sa mai veisau kina, sa qai dau biliga tu na noqu bula na marama na watiqu meu tamata vinaka, meu tamata dau vakarorogo, meu veisautaka na noqu bula. Ni sa dau siro sobu mai o koya e 7 na kaloko me caka na masumasu. Ni sa lako mai o koya me kerekere, daru rai ni masumasu. Au sa qai dau vuka tukuna vaka, kevaka iko via masumasu, na rumu tiko mai cake, cakacakataki iko sara ga i cake lai masumasu. Au na sega ni via masumasu. Sa roti au vinaka sara tiko ga na bula oqo. Praise the Lord. Sa qai so na gauna au sa rogoca na nona bula na marama na watiqu ni lako cake laki masu. Au rogoca tu ga na domo ni tagi, domo ni tagi. Io, duri tu ga e dua na tamata yalo dredre sara. Hallelujah. Au sa qai dau rogoca tu ni tagi tu, sega sara ga ni bau malele kina se meu kauwai kina vakalailai. Na gauna au cakacaka tiko kina, o koya se bera ni cakacaka, se qai lako yani matai ni yabaki, karua ni yabaki, koya tiko voli ga i vale. Sa qai dau tukuna tiko o koya, kevaka iko na vinakata me na vinaka na nodaru vuvale, kedaru me daru soli ikatini. Sega vei au. Ni sa caka vaqo na veisomi, au kania kece ga mai na ilavo, mai every penny to the last penny. Na veipeni kece ga au kania me yacova ni oti na ilavo. Dau vuki o koya, taroga o koya, vei na nodaru ikatini, au tukuna vua, na ikatini kua ni kauwaitaka, au sa kania kece. E sega ni bibi vei au na ikatini, e bibi vei au na ka au vinakata, e bibi vei au na ka au vakasaqara ena vuravura oqo. Au sa qai dau raici koya laki dabe, tagi, masu tiko ga o koya. Tagi, masu tiko ga. Sa qai dau taroga voli tiko na yaloqu, cava mada na bibi ni soli na ikatini? Cava na bibi ni veika kece oqo? Se cava na vinaka ena kauta mai kina na noqu bula? Ia na noqu bula mai yali voli tiko ga na irogorogo oqo na mataivalu se na British Army. Praise the Lord. Lako mai vaqo e Viti, kauta mai na udolu. Loma ga ni matai ni macawa, cagina kece na udolu. Hallelujah. Vakanusi tu ga na gunu, na kana, na vakaveitalia na vanua oqo. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na veitalevi, rawa kina vei au na veisau. Hallelujah. Na gauna au sa qai mai, keirau sa mai tiko vakaveiwatini, sa qai dau pusitaka o koya ni lako mai na qase levu me tovolea me keirau lako i lotu. Levu na gauna au lako sara tu ga na voraki. So na gauna au sa nanuma au kauti koya ga, au droptaki koya, au lesu tale. So na gauna au lako mai, mai ravi tu ga i tuba, ravi tu ga i lalaga, au vakarorogo tu na vosa ni Kalou. Sa qai dau remind-taki au tu na Kalou na ka au cakava mai vale, na noqu tubu cake mai. Na gauna au tubu cake mai kina, dua na ka au sa qai dau cakava oqo, au dau saga meu vakarokorokotaki rau na tamaqu kei na tinaqu. Na ka ga rau kaya meu cakava. Sa qai rogoca na noqu tubutubu turaga niu sa sasaga tiko meu lotu. Sa qai tukuna o koya, ni ko sa lako i Igiladi, maroroya vinaka na nomu cakacaka, qarava sara vakavinaka na Kalou. Baleta na noqu tubutubu turaga, na ka sara ga e vakacakava, au sa qai saga meu vakamuria mai. Dau mateni, na gauna kece ni Kirisimasi e voli mai na bia, stock-taki loma ni fridge. Au sa qai dau vakanananutaka tu, o yau meu na cakava sara ga na ka cakava tiko noqu ta. Au sa qai vakamurimuria, matai ni yabaki, na gauna lako mai kina i Viti, au lako sara i Kadavu, stock-taki na bia loma ni fridge. Au raica ga na ka oqo, vakamurimuria. Sa qai tukuna vei au noqu tubutubu turaga, iko mo maroroya vinaka na lotu, maroroya vinaka na nomu cakacaka. Qarava vinaka na Kalou, maroroya na nomu cakacaka. Baleta niu dau biuta e mata ni yaloqu meu vakarorogo vei rau. Au sa qai nanuma, okay, kevaka sa kaya na marama na watiqu na ka oqo meu cakava, au sa na vakarorogo mada na ka e tukuna na noqu ta. Praise the Lord. Rogo tiko na vosa ni Kalou, matai ni yabaki, lako na qase levu, vunautaka na vosa ni Kalou, au ravi tu ga mai muri. Tauri au e rua na yabaki meu vakamuria tu mai na isoqosoqo lotu, meu qai vakadeitaki au meu riki mai loma. 2008, au rogoca kina matai ni vunau, nona matai ni nodra takoso ena qase levu. Ena dua na vanua ka vakatokai o Cambridge, ka tiko kina Cambridge University. Praise the Lord. Au via tukuna yalotaka tiko vei keda na isolisoli, kevaka iko na vinakata mo na rawa ka, kevaka iko na vinakata mo na cakacaka vinaka, iko via draiva na motoka vinaka, iko via vukaca na maliwa lala, na waqavuka lelevu, vakarorogo ga vei nomu ta kei nomu na ena siga vinaka nikua. E rawa na ka. Vosa ni Kalou e rawa ni cakava dua na ka ki na nomu bula. Nomu itavi ga o iko Mo vakarorogo vei nomu ta.